Lôn nyang peurtama lôn lakée meu'ah nyang seubeusa-beusa jih kareuna lôn keukurangan. Kamoe lam nga nyang peurtama keukurangan nyang paleng brat adalah keukurangan vitamin R. Nyoe kamoe lam nga keukurangan vitamin R. Maka watée kamoe peugah haba, raya-raya. Eungkot karéng. Nyan neumaklumi droe, kareuna kamoe memang keukurangan vitamin R. Aléh pakon meunan lam nga keukurangan vitamin R. Meunyoe lôn peugah haba raya-raya, eungkot karéng, nyan dianggap mong kamoe lam nga. Tapi nyoe lôn peugah haba raya-raya, nyan hana peue. Maka ibu-ibu nyang peurtama lôn lakée meu'ah seubeusa-beusa jih segi bahasa. Tapi nyang peureulée malam nyoe lôn jak sampaikan ilée, neusambot bulan suci Ramadhan, teubeutôi jih yoh goh Ramadhan, na buleuen Rajab, na buleuen Sya'ban, nyan banmandum buleuen nyang mulia. Siapa saja yang bahagia dengan sebab datangnya bulan Ramadhan, maka diharamkan tubuhnya dari neraka. Salah satu bahagia kedatangan bulan Ramadhan, seperti ini. Nyoe lagée nyoe. Nyoe lagée nyoe salah satu orang yang berbahagia kedatangan bulan Ramadhan. Maka tapeugét acara menyambut bulan suci Ramadhan. Nyan neukalon spanduk. Blah noe hi ustaz, aléh nyoe ustaz. Na spanduk. Jadi malam nyoe memperingati ataupun malam nyoe acara tapeugét dalam rangka menyambut bulan suci Ramadhan. Maka tiada bulan yang paling lebih selain daripada bulan Ramadhan. Maka ustaz payah sampaikan kepada tanyoe mandum, pahala puasa semua orang mendambakannya. Meuheuet mandum meuteumé pahala puasa nyoe, ibu-ibu neudeungoe, karena hati aneuk miet, hati awak tanyoe. Lôn meujak peugah malam nyoe karena menyambut bulan suci Ramadhan, untuk meuteumé pahala puasa, karena sayang dum watée tapuasa bak bulan Ramadhan hana meuteumé pahala puasa. Untuk meuteumé pahala puasa na limong boh cara jih. Nyoe nyang harôh tateupeue lé tanyoe. Kah? Hai. Ka meuteumé kueh? Kueh ka meuteumé? Nyang ka meuteumé kueh pajoh ju, hana peugah haba. Hanjeuet peugah haba teungoh pajoh kueh. Itamong jén lam babah. Deungoe ustaz, deungoe ustaz sampaikan ceuramah, nyang ka meuteumé kueh, pajoh aju, nyang hana meuteumé kueh, preh mantong inan, enteuk tok keudroe kueh tiek dari langét. Preh inan. Ka jeuet lanjut? Ha, deungoe tabak hadiah. Nyoe na hadiah. Ibu-ibu, puasa nyoe hai ibu, untuk tateumé pahala puasa, na limong boh syarat. Maka aneuk ingat untuk ustaz tanyong. Nyang peurtama, mangat meuteumé pahala puasa, ibu-ibu sengaja tasampaikan ata nyan supaya tanyoe mangat meuteumé pahala puasa, bék lheueh tapuasa hék hana mupeue. Peurtama, hai ibu, mangat meuteumé pahala puasa, ghaddul basari an kulli ma yadhammu syar'an. Jaga mata dari yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka seulama puasa, hanjeuet kalon segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh awak ibu-ibu, neukalon ureueng agam tok tiluweue puntông. Kon na ureueng agam nyang jak-jak pakèk tiluweue puntông? Beudôh ibu-ibu kalon teuk ureueng agam jak tok tiluweue puntông, nyan batal pahala puasa, tidak mendapatkan pahala puasa. Ataupun bapak-bapak. Beudôh bapak-bapak kalon teuk ibu-ibu. Keunong tanyoe ibu-ibu puasa tapakèk daster. Hai ibu ai. Pakaian multifungsi ka ata ureueng inong kon daster. Nyoe kon? Hai ibu hai, daster ata bak cut kinan nyang yum lé limong nyan, nyan multifungsi tanyoe. Tateumuboh bu keu lakoe, tateumuboh bu keu aneuk, pingan mantong basah, ngon nyan lap. Ngon daster nyan talap. Teungoh talap-lap nyan, tok ta aneuk. Ka tok aneuk. Mak, ié dong, ingus, mak, ingus. Ah, keunoe, keunoe ju. Ngon daster nyan cit. Nyoe ka? Daster tanyoe warna biru tabloe. Tapi teunoe kuneng mandum, cit kunyét, kunyét ata bak dapu, ipo kunyét cuma nyoe. Nyoe laén warna, keue ka laén. Sabab pakon? Ék idong aneuk miet pih bak sinan. Teungoh tameugoreng sinan bak dapu, ka teubiet roh-roh dari teunoe, ngon daster cit. Maka ibu-ibu, neucok droe neuteubiet dari rumoh keunan, jak teumampoh nyan bak rumoh, bak keue rumoh neuteumampoh. Ngon daster. Habéh nyan, jilbab hana nyoe. Teungoh tajak-jak bak jalanan. Leumah bak ureueng agam. Ban geukalon di ureueng agam, nyan ibu nyan, ôk geuruténg agoe. Gadôh pala puasa kamoe. Kamoe gadôh pala puasa. Teuma ibu nyan na gadôh pala puasa, awai gobnyan gadôh. Ngon kamoe kalon. Maka ibu-ibu, nyang peurtama gét buleuen puasa, payah tôb aurat. Buleuen puasa tôb aurat. Buleuen laén jeuet peugah, han jeuet cit. Buleuen puasa tôb aurat, nyoe bèk neujak keunan bak mugè, idong mugè na buleuen puasa, iroe ngon daster neujak keunan. Jilbab hana. Bajèe paneuk, tapai u luwa, neubloe eungkôt. Gadôh pala puasa. Makheun teuk kamoe agam, hai teungku. Mai kamoe watèe meujak bak toko Cina. Watèe mak bloe méuh kadang na ureueng meukawen. Lawét nyoe sabab hana that ramè wak bloe méuh sabab méuh meuhai. Ureueng meukawen pih hana that ramè. Padum kuyan 10 juta. Jak di bak toko Cina, nyan watèe trok bak toko Cina, pakiban mak teungku watèe trok bak toko Cina. Nyan hai kamoe agam watèe meujak bak toko Cina, mak bloe méuh, nyan teungku jeuet kalon Cina, jeuet kalon untuk tabayeue péng. Bèk salah jok péng. Nyan bèk enteuk di ureueng agam, nyoe peugah teungku han jeuet kalon ureueng hana teutôp ulèe. Mai tanyoe tabloe méuh, takheun bak Cina, kajok ju padub méuh nyan, nyan ata nyan nan tajok. Méuh hana takalon. Kalon méuh, óh lheueh kalon méuh watèe jok péng, nyan jeuet peukeue ateueh Cina. Bèk watèe tajok péng, tapaleng ureueng laén. Péng tajok keu Cina, itanyong lé Cina. Pakon paleng ureueng laén itanyong Cina? Tajaweueb tanyoe, puasa. Cina nyan cit reuncana meujak tamong Islam jih. Ipike ju Cina, nyoe han jeuet sagai tatamong Islam. Pakon itanyong Cina saboh teuk, ho tatamong Islam, tajok péng nyoe puasa payah meulikot lagèe nyoe. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, yang pertama, ghaddul basari an kulli ma yalzamu syar'an, bèk kalon yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mata. Payah jaga mata. Meuhan singoh sia-sia. Pajan tanyoe teulah, watèe maté singoh, pahala puasa hana tateumé. Hai neuai, hai. Masa Nabiullah Khidir, hai, hai, aci deungoe, aci kalon bak ustaz. Nyoe teuk ustaz tanyong cerita nyoe, ustaz tanyong teuk. Masa Nabi Khidir, ya? Masa Nabi Khidir na peungikot, geukheun Nabi Khidir, uroe nyoe tanyoe tatamong lam gua. Enteuk watèe trok lam gua, watèe tateubiet, peue nyang teutipak, cok. Nyoe hai bu geupeugah lé Nabi Khidir bak peungikot gobnyan. Nyoe tanyoe tatamong lam gua. Enteuk watèe tateubiet dari gua, peue nyang teutipak, cok. Maka nyang trok keudeh bak dasar gua, tujoh droe, lapan ngon Nabi Khidir. Hai bu, Nabi Khidir watèe trok bak dasar gua, na geujieb maul hayah, air kehidupan. Geujieb ié nyan lé Nabi Khidir bak dasar gua, maka Nabi Khidir panyang umu sampoe inoe hat. Ié nyan cit saboh teugok, hana lé ka geujieb lé Nabi Khidir. Adak meunan tinggai meunyoe tajieb tanyoe, tanyoe pih panyang umu. Hana lé ié nyan geujieb lé Nabi Khidir, cuma saboh teugok, udeb Nabi Khidir sampoe uroe nyoe. Kheun Nabi Khidir, nyoe watèe teubiet peue nyang teutipak, cok. Maka peungikot seutia Nabi Khidir, watèe geuteubiet, ban teutipak, nom teutipak, ubé meuja, ban teutipak, geuwa ju ubé meuja, geugulam ju. Nyang likot nyan geucok ata ubit, nyang likot nyan geucok ata ubit lom. Nyang keutujoh geucok ban teutipak ubé meuja, tom teutipak ubé meuja, ban geugeue hana toe teumeugulam. Geumita nyan lom. Kana lam gua teupot, meuteumé lah ubé boh pineung. Watèe meuteumé ubé boh pineung, geucok ubé boh pineung, geukheun gobnyan lam até gobnyan, "Nyoe hana peue, kucok ju lé ubé boh pineung." Enteuk nyoe geutanyong lé Nabi Khidir, "Na kacok?" "Na." "Peuleumah teuk." Teubiet lah dari dasar gua. Geukheun lé Nabi Khidir, "Nyoe watée trok u luwa eunteuk, bék na nyang puka mata lé meusidroe, meunyoe goh lôn yue puka mata. Teubietlah u luwa man tujoh droe. Donglah meuriti man tujoh droe." Kheun Nabi Khidir, "Nyoe ka jeuet puka mata." Watée geupuka mata, ibu-ibu, teunyata nyang geupeuteubiet dari dasar gua, itulah intan berlian dan mutiara. Nyang cok ubé meja, pantan. Ubé meja nyan, ban geukalon, uma intan berlian ngon mutiara, pantan. Nyang cok ubé boh pineung, geupoh-poh droe geuh. Sidroe ku adak meukeuteupeue nyan intan berlian ngon mutiara, dua goe ubé meja nyan, ék keu gulam. Geutanyong bak Nabi Khidir, "Wahai Nabi Allah Khidir, peue tamsilan nyan, pakon meunan? Pakon hana peugah bunoe intan berlian ngon mutiara di dalam? Pakon watée trok luwa neupeugah?" Geukheun lé Nabi Khidir, "Wahai peungikot lôn, nyang keu nyan tamsilan keu umat Nabi Muhammad singoh. Singoh umat Nabi Muhammad teulah hai watée pahala puasa, teulah hai. Sama lagée teulah ureuëng syahid. Bék neupike droe ureuëng syahid hana teulah. Asy-syahidu fi sabilillah yukaffiru illa daina. Ureuëng syahid dalam prang fi sabilillah yukaffiru, dispensasi nyoe keu awak Darussalam. Peue makna dispensasi? Pré taék tok, pré ié, pré rukok. Kon nyoe kuyan. Pré taék tok, pré ié, pré rukok, hana pré sapeue. Ureuëng syahid begitu meuninggai, sambot lé bidadari, langsong lam syeuruga keudeh. Keucuali ureuëng syahid nyan hana jeuet tamong syeuruga apabila na utang. Hai ibu, ureuëng syahid hana jeuet tamong syeuruga apabila na utang. Tapi ureuëng syahid apabila na desya, geutanggong lé Allah, geupeumeu'ah. Desya ureuëng syahid geupeumeu'ah lé Allah akibat syahid. Tapi utang ureuëng syahid hana geubayeue lé Allah. Geutanyoe kon ka mangat, bak meuutangan leupah mudah. Kamoe agam, meujak keudè kupi. Lheueh meujép ié meukeue nyoe bak awak meukat kupi. Hai, kupi tikan pulot dua boh. Ka tuléh lé. Tapeurintah awak keudè lom. Awak tanyoe kon ka tabeuet. Nyan awak ustazah kon ka geubeuet. Hana wajéb seubeutôi jih awak keudè tuléh utang. Nyang seubeutôi jih nyang tuléh nyan awak mutang. Nyoe tanyoe hana, nyang leubeh hanco lom, watée jak tunggée utang beungéh. Bah jak peugah, "Hai, droe utang lôn hana neujok lom atau nyan." Kah nyang utang han geupeucaya, lagée ureuëng hana rab keu bumoe. Padahai cit hana rencana jok. Bak geujak mutang, peuleumiek-leumiek takue, peugah-peugah meumangat. Watée bayeue, peubeungéh droe. Utang ibu bahaya. Maka neukalon gét pidato Teungku Yan watée na uroe habéh umu, nyoe toh na meunyangkot utang piutang, meurumpok pihak keuluwarga. Pakon han glah, Teungku? Utang han glah. Nyan ingat, dua macam nyang paleng bahaya. Utang saboh, neupajoh riba saboh. Nyan paleng bahaya. Nyan ingat talôn peugah. Paleng bahaya tanyoe meukeumat ngon utang dan riba. Meunyoe laén kadang amphon, tapi meunyoe meukeumat ngon riba ngon utang han glah. Kadang hai ibu, itinoe lé na. Itinoe lôn hana teupeue lé na. Daerah lôn na. Ijak aju awak jinoe itamong awak-awak lam gampông, ha. Iba aju pakaian. Hai ibu, iba pakaian lam gampông. Tanyoe inong biasa kon peungaroh ju ngon pakaian, ban takalon bajée-bajée iba-iba, ikheun teuk, "Ibu, ini kalau bayar kontan 200, Bu." Bayar kontan 200, 200. Itanyoe that galak keu bajée nyan. Tapi kalau ibu bayar angsuran, bisalah kita nego. 270, Bu. Tapi cicilan. Hana bayar kontan. Meunyoe bayar kontan 200, 200 ikei jih, 200. Kalau cicil, bayar angsuran, 270, Bu. Itanyoe meuheuet? Ka tacok 27. Nyan paki, nyan han glah, Teungku, riba. Nya. Nyoe teungoh teuingat lôn peugah aju, nyan han glah. Meunyoe kontan 200, mutang 200 cit. Meunyoe jeuet lagée nyan, halal. Meunyoe hana jeuet lagée nyan, hana halal. Hana patéh tanyong bak ustazah inoe tu, awak beuet, bak ustaz, ustazah, tanyong. Meunyoe ustaz, ustazah nyang geupeugah jeuet, nyan kon pikeran jeuet nyoe. Ya. Nyan ibu neujaga lam masyarakat. Nyoe menyambut bulan suci Ramadan, bék desya hana mampu tanyoe. Nyang ka saboh, puasa Ramadan, jaga ghaddul basari an kulli ma yazammu syar'an. Jaga mata. Payah jaga mata, bék peulaku nyang salah. Nyang payah taingat, ibu, bék neukalon nyang salah seulama neupuasa. Nyang keudua, nyoe keujadian lam udeb tanyoe seulama Ramadan, bapak-bapak, ibu-ibu. Hifdzul lisan anil ghaibah wal kizbi wan namimah. Nyoe nyang brat lom. Adik-adik, yang kedua, untuk mendapatkan pahala puasa, jaga lisan. Ingat, adik-adik, yang kedua, untuk mendapatkan pahala puasa, jaga lisan daripada mengumpat-ngumpat orang. Watée puasa, watée ka meusaho, hai ibu, watée ka meusapat, that-teut, that-teut, that-teut peugah haba. Phon beutôi peugah haba jih hana salah. Phon lagak peugah haba, hai, hai, hai teh, hai cupo, hai makcé, hai teucut. Na neujak traweh beuklam? Na. Ma droe ka hana kajak. Hanjeuet kujak. Watée kuteumeung teubiet teumajak traweh, ha, ka kuleungoe tipu pulan nyang mupake. Han tompah ngon lakoe jih. Nyan tameulayeue phon puasa tanyoe. Hanjeuet kujak beuklam traweh. Watée kuteubiet dari rumoh, awak mupake. Watée kukalon, ti pulan mupake. Han glah-glah hai mupake ngon lakoe. Tapi mupake ngon lakoe. Nyan paki tanyoe puasa, hana pahala lé puasa. Nyan tulak tong, hana tinggai tem. Meunyoe tulak tong tinggai tem, jeuet tapasoe tapéh-tapéh lam tem. Nyoe lheueh tatulak tong, hana tinggai tem. Kotong. Keu ibu, nyan deungoe ureuëng mupake, tapeugah keu gob mupake, ladôm keu lakoe droe peugah. Peue keu lakoe droe geupeugah bak ngon, "Hai, hana teungeut ku simalam beungoh." Itanyoe, pakon hana teungeut simalam beungoh? Lakoe droe ku. Meugoe-goe simalam beungoh geukoh kayée. Ngorok simalam beungoh, hanjeuet taéh simalam. Tapi lagée nyan, nyan kira-kira ibu nyoe ileungoe lakoe, beungéh. Beungéh, nyan upat na jih. Nyan gadôh pahala puasa. Nyan payah jaga. Nyoe nyang penting ibu. Keupeue lheueh tapuasa? Hék, sabab puasa memang ka buleuen rahmat puasa. Sayang lakoe, sayang droe. Sabab puasa nyang paleng hék ureuëng inong. Kamoe agam pane hék. Tanyoe inong mulai poh 3 ka hana wéh lé bak dapu. Nyang buliet boh meucot, boh meucot buliet. Beutôi, nyang peugét timpan, peugét timpan, buet ureuëng inong sidroe. Ureuëng agam pat, deungoe keudroe bak meulatah. Hana pajan ureuëng inong, pajan lakoe goe. Nyan lheueh seumayang asa poh 5 ka buta-buta bak meja. Kalon-kalon kueh bak meja. Lam geukheun bak inong, "Hai, nyoe han seb, ék honda, jak tamita kueh lom." Peue kueh lom tamita ka, ék keu honda ka? Jak seupôt. Beutôi. Peuduek inong likot, jak, peue leumah u muda, ban leumah u muda, geukheun bak inong, "Nyak u muda." Bloe u muda lé. Jak lom honda tanyoe, meuteumé awak meukat pucai. Takheun, geukheun di lakoe tanyoe, "Nyan pucai, ka bloe pucai lé." Meuteumé awak meukat lontong, lontong lom bloe. Boh lontong ngon pucai, keu doa jih. Saudara kandong jih, lontong ngon pucai. Cok pucai, cok lontong, cok u muda, puwoe rumoh. Watée yub alarm, watée suwék, watée tajeb, tajeb ju ié u saboh gayueng. Lheueh ié u saboh gayueng, han ék lé pucai. Han ék lé lontong. Ho taba ma, watée singoh jih, cok lontong nyan, cok pucai nyan, cok gado-gado nyan, bi keu iték. Nyo ka? Bi keu iték, bi keu manok. I manok di iték hantom ikalon pucai, hantom ipajoh pucai. Teuma lam kawan nyan kon na aneuk iték, kon itanyong jih aneuk iték bak mak jih. Itanyong di aneuk iték bak mak jih, "Hai mak, peue teuma nyoe hantom tapajoh?" Ikheun di mak iték, "Bèk kapeue-peue, sang nan pucai, kuleungoe-leungoe geukheun sang pucai. Ka keuh pucai aju." Ka aneuk iték, mak iték pajoh pucai buleuen puasa. Nyan akibat rahmat buleuen puasa. Meunyoe kon buleuen puasa, hantom iteumé pajoh pucai di iték. Hantom iteumé pajoh lontong. Hantom iteumé pajoh pisang goreng. Nyang keuh watée buleuen Ramadhan. Akibat tanyoe kon, nyan tameunoe tapeugah. Maka ibu jaga babah. Seulama puasa jaga babah. Maka sahabat-sahabat Nabi, watée geupeugah Nabi desya upat, geucok batée, culok lam babah. Geucok batée ubé boh manok, culok dalam babah. Watée na ureuëng tanyong, "Hai, hana jak?" Batée lam babah. Awak droe meunan cit inoe. "Ustaz, nyoe kira-kira lôn hék kujaga, Ustaz, babah. Kiban cara, Ustaz, hék lôn jaga babah buleuen Ramadhan?" Cok boh iték saboh, culok dalam babah. Watée tanyong, "Hana jak?" Babah. "Hai, peue kapeugah?" Babah. Hana desya deh. Mana bateue puasa, Ustaz, taculok boh iték lam babah? Hana. Sama lagée ureuëng inong tanyong, "Ustaz, Ustaz, Tacok boh, awak droe peue neukheun, boh rum-rum, boh meucot, boh duek beudôh, boh ukém teungku. Peue boh nan jih? Boh gonggong. Nyoe kan? Gampông lôn boh meucot tang. Lé pakon? Boh meucot ikheun. Boh jén. Boh dédé. Nyang boh dédé peugah lam tuba. Nyoe na ureueng tanyong, pakiban boh dédé, nyang keu lagèe boh meucot. Nyan tacok boh meucot nyan, taculok lam babah, takabom taboh. Takabom, kabom nyan basa Indonesia lé peue? Basa Indonesia peue kabom? Ha? Tacok boh meucot nyan, takabom taboh lam babah. Na bateue puasa? Han. Na pahala puasa? Han. Ya. Bèk na reuncana jak kabom boh meucot. Walaupun meuheudat. Jadi jaga ibu, jaga babah. Seulama puasa jaga babah, bèk roh meupeugah keu gob. Nyan payah jaga. Nyang ka padub ka? Ka dua. Nyoe ingat neuk, ka dua, sabab eunteuk ustaz jok hadiah. Yang pertama tadi apa? Hifdzul lisan. Yang pertama ghaddul basari an kulli ma yazammu syar'an, jaga mata. Yang kedua, jaga lisan. Yang ketiga, jaga telinga. Jaga telinga daripada mendengar segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Tak boleh kita dengarkan segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Meunyoe na awak meungupat, meunyoe na awak peugah keu gob bak buleuen Ramadhan, stop. Maka neujak bak fotokopi neuyue print, stop upat. Neupasang bak panteue rumoh. Jadi watèe jak rumoh tanyoe, oh, hanjeuet meuupat na. Sabab bahaya that ibu, peugah-peugah keu gob. Ci memang hana meu'ah, keucuali mumat mat jaroe. Hana meu'ah, hana amphon desya, keucuali beusalaman. Ka? Ghaddul basari, jaga mata, hifdzul lisan, jaga mulut, kemudian, jaga telinga. Jaga telinga dari mendengar segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan payah tajaga. Yang keempat, kafful jawarih anil atsami, menjaga seluruh anggota tubuh dari yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kiban menjaga anggota tubuh? Bèk melakukan haram dengan tangan. Bèk melakukan haram dengan kaki. Bèk tapoh manok gob, bèk tapoh kaméng gob, bèk tapoh gob selama bulan Ramadan. Yang kelima, ingat ni yang kelima. Alla yaktasiru min halalil waqtil iftari. Jangan terlalu banyak makan makanan yang halal ketika berbuka. Nyoe hai ibu ni ingat. Jangan terlalu banyak makan makanan yang halal waktu iftar, waktu berbuka. Kiban makna jih? Bimil'il batni, peunoh pruet. Watèe buka puasa, tajieb ié, tapajoh makanan hingga peunoh pruet tanyoe. Kiban ukuran ustaz peunoh pruet tanyoe? Payah takheun bak lakoe. Lheueh buka puasa takheun teuk bak lakoe, "Hai lakoe, iroe ho neuteumeujak?" "Ilôn lôn teumeujak bak meuseujid." Tatunyong jaroe nyoe. Tatunyong jaroe bak lakoe. Keupeue keu lakoe? Neutarek siat, han ék beudôh lé. Payah itarek lakoe peubeudôh. Han ék beudôh lé. Ka peunoh tapeumajoh. Apalagi berbuka puasa dengan syubhat. Nyoe neuingat ibu. Bèk hék neupuasa. Ndak boleh berbuka puasa dengan makanan syubhat, neuk. Ndak boleh berbuka puasa dengan makanan syubhat. Apa itu syubhat? Barang-barang tidak pasti halal dan tidak pasti haram. Toh contoh jih, cincau. Peue nan jih? Cincau. Nan mantong, oh, nan mantong ragu tanyoe. Nan jih nan awak Cina, cincau. Kon na ata itam an. Tapi na awak peugah nyoe, na awak Aceh peugét cincau nyan ibu-ibu. Nan hana salah lôn tuan, i Lhoknga deh. Na awak Aceh peugah nyang peugét cincau nyan, i Lhoknga. Nyan meunyoe neuteumé awak Aceh nyang peugét cincau nyan, neubloe aju meu ubé tila Honda. Keubah aju lam kulkas. Ladôm kon pakèk cincau nyan, pakèk bak es campur. Begitu tu alarm, meunyoe neubuka puasa ngon na rôh cincau nyan, nyan gadôh pahala puasa jih. Keucuali eunteuk neupajoh lheueh beubuka puasa. Meunyoe neubuka puasa ngon nyang syubhat, nyan gadôh pahala puasa jih. Nyan payah neujaga ibu-ibu, bèk pakèk nyang syubhat. Jadi pakèklah nyang ka pasti halal. Neupajoh kurma. Mang kurma ka pasti halal. Pajohlah kurma. Ha. Bagus, lé neuk jeuet. Nyoe payah jaga waktu iftar jih, watée berbuka. Maka ibu-ibu sayang teuk lheueh neupuasa, ka beutôi neupuasa, ka hék di awak droe, kareuna ibu-ibu neuwoe traweh biasa, neusambong lom keureuja jih. Peue keureuja woe traweh? Pingan dum. Lheueh rhah pingan, tagun kuah keu tawo. Awak agam pat, bak meuteunatah droe éh-éh. Eunteuk geuwoe tawo. Tinggai geupeugoe tanyoe, "Hai, pat tudok?" Lakoe ka lagée nyan, lakoe ladôm hana meu'oh saoh. Geuwoe teungoh malam tanyoe, "Hai, hana kuah, ha?" Itanyoe timalam beungoh hana tapiôh. Geuwoe gobnyan poh 4 tanyoe hana kuah. Itanyoe meupintoe hana tateupat, hana tamé piôh. Paleng hék ibu-ibu puasa nyang keu awak droe, tapi paleng le pahala nyang keu awak droe meunyoe ikhlas. Meunyoe ikhlas, le pahala awak droe ngon bapak-bapak. Ci neukalon keu watée puasa memang hék awak droe keutimbang bapak-bapak. Maka ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan nyang pertama payah taingat lé limong macam untuk seulamat pahala puasa tanyoe. Nyan meunyoe nyan hana tajaga ibu, neupuasa sunggoh sangat sia-sia, lheueh neuteun deuk, neuteun grak, hana manfaat. Sia-sia puasa. Nyan payah jaga. Payah neuusahakan. Kemudian ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. "Ustaz, selama puasa peue nyang harus lôn peulaku?" Sabab ladôm hana peue peulaku puasa, ante tatanyong, "Ho ka jak kah?" Hana kuteupeu beugét. Peue nyang harus tapeulaku selama puasa ibu-ibu? Nyoe nyang pertama, perbanyak salat. Beuleu seumayang. Barokon kadang hana neuseumayang duha. Watée puasa bu, seumayang duha. Kareuna watée beungoh, malaikat bak mata uroe teubiet seulalu geudoakan, "Toh na umat Nabi Muhammad nyang seumayang duha, nyang lakée mudah rezeki, Allah mudahkan rezeki." Nyan watée duha. Bulan Ramadhan, tanyoe le éh. Sabab pakon? Tamat saboh hadih. Peue hadih tamat? Naumus shaim ibadatun. Nyan tabe, éh awak puasa ibadah. Watée poh 1, poh 2, poh 3, teungeut tabe, pakon ka éh ibadah. Maka ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang pertama memperbanyak salat. Malam seumayang traweh. Tanyoe biasa watée seumayang traweh, ibu, seunang tanyoe watée tadeungoe imum ka geubaca tabbat yada. Nyan seunang that tanyoe. Sabab ka habéh. Nyoe ban geumeulai di teungku imum, bak alhakumut takatsur, nyan tapike teungoh tadong likot. Pajan trok bak tabbat yada lé, pajan trok bak tabbat yada. Keunong imum, imum layoh. Imum watée geubaca Fatihah, ka tateubiet tanyoe sigoe ka lheueh tacok seumayang, ka lheueh tabot-bot di luwa, mantong goh trok bak waladdallin. Na cit modern imum, hana teumé baca sapeue tanyoe. Kon meuteumé watée bulan Ramadhan, hana meuteumé baca sapeue tanyoe. Ban tadong tanyoe, Allahu Akbar. Imum, waladdallin. Amin. Tanyoe ban bismillah. Ingoe nyang ka amin. Goh habéh lom tabaca Fatihah, Fatihah nyan tika geurukuk nyan. Itanyoe mantong ihdinas siratal mustaqim, deungon nyang ka sami Allahu liman hamidah. Leubeh hék ngon taplueng talingka lapangan bola limong goe taseumayang dua boh rakaat. Itanyoe nyang na, sup, sup keudeh sigoe, sami Allahu liman hamidah. Rab, Allah keudeh. Dak lé peulét-peulét nyan. Tawoe taju, leupah mangat imum meuklam. Toh ada imum, teungku pulan. Eh, tak mangat. Kiban mangat jih, hana udah meukeun teupeu rogu. Boh-boh ngieng mantong. Na cit nyang modern imum. Imum hana geutaleueng-taleueng. Taib tak hana geutaleueng-taleueng. Watée geutaleueng imum, "Assalamualaikum warahmatullah." Watée geutaleueng imum. Ingoe nyan hana geutaleueng. Geuteumayang binéh lôn. Keubeutulan, teungoh seumayang nyan, watée imum ka, "Assalamualaikum warahmatullah." Ingoe nyan hana geutaleueng. Teuingat lôn, pakon hana geutaleueng? Oh, bak jih teungeut. Jaroe teutunyok, ingoe nyan teungeut. Imum ka, "Assalamualaikum warahmatullah." Ingoe nyan mantong nyoe. Ban lôn kalon, teungeut. Pakon? Kareuna imum lambat that. Maka tanyoe-tanyoe nyang jeuet keu imum teumasok Teungku Yan neh lôn, payah seutôt hadih Nabi, "Khairu umuri awsatuha." Sebaik-baik urusan nyang peuteungahan. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu lambat. Meunyoe bagaih that, hana jeuet keu buet jih. Meunyoe lambat that, hana jeulaih jih. Itron peunumpang teutôp rot. Ka. Nyan ikalon bak jadwal. Itanyoe watée lheueh seumayang Maghrib takheun bak aneuk, "Hai gam, kajak meunatah lé that." "Peubuet, peubuet mak, ka cit ka kalon toe imum lamoe." Ijak aneuk tanyoe, watèe trôk keudéh, bèk kalon, Teungku Pulan. Iwoe ju bak mak, "Hai mak, Teungku Pulan." "Oh, han nyoe ku. Kuteumèe rumoh nyoe nyan." Hana tajan lheueh. Di malam beungoh mantong bak-bak tot. Bah malam singoh jak kalon lom, toe meuh, Teungku Pulen. Iwoe teuk, "Hai mak, Teungku Pulen." "Oh, nyan kujak, tabak bagah." Maka watèe akhé puasa, bak ayat "La'allakum tattaqun." Ureueng nyang ka beutôi puasa, nyan ureueng nyan akan meuteumèe teuteup takwa. Itanyoe watèe lheueh puasa, kon takwa nyan meuteumèe, badan ék 5 kilo. Akhé puasa kon meutamah takwa tanyoe, nyang na raya badan. Peue raya badan, ma rangkeum-rangkeum tapajoh. Watèe buleuen puasa nyan, peue-peue nyan na, peue-peue nyan leumah. Tang adak-adak meuék tapeulaku, ôn gondong nyang mangat. Nyoe ibu-ibu hana meuubah, maka nyoe payah tarubah. Yang pertama, watèe bulan Ramadan, neuk, neuk, coba santriwan, santriwati, coba dengar, apa yang harus kita kerjakan pada bulan Ramadan? Yang pertama, perbanyak salat. Yang kedua, perbanyak baca Al-Quran. Pada bulan Ramadan, neuk, perbanyak baca Al-Quran. Yang ketiga, perbanyak zikir. Contoh zikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Perbanyak zikir. Jadi, hai bu, lôn na lôn baca saboh kitab ata almarhum Buya Muhibbuddin Wali, Buya Toto nyoe tanyoe kheun. Keubeutulan na geuwakaf kitab keu lôn tuan saboh, lôn baca teuk saboh kitab, ah. Jadi, rupa jih hai bu, hana ai. Eunteuk ustaz tanyong. Rupa jih watèe geupeugét donya nyoe lé Allah Subhanahu wa Taala, begitu ban lheueh donya nyoe, goyang laju donya nyoe. Goyang, hana teutap jih, goyang. Teungoh dalam keuadaan goyang donya nyoe, bersamaan teungoh goyang nyan, Allah Subhanahu wa Taala geuciptakan sidroe malaikat untuk membaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Watèe geubaca nyan malaikat, donya teungoh goyang, teutaplah donya. Nyang goyang malaikat. Malaikat nyang goyang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Donya teutap. Ya, teutap donya. Maka hai bu, watèe geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha," sabab geumpa. Nyoe ingat, nyoe kheun Teungku Yan, ingat keu Tuhan watèe sakét, meuratéb watèe geumpa. Nyan watèe sakét, "Ya Allah, ya Allah, sakét, ya Allah, Allah, Allah." Sabab sakét. Watèe seuhat hana mupat natah, hana mupat meuseujid, watèe sakét teuingat keu Tuhan. Meunan cit awak meuratéb, watèe geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Boh kon hana. Hai bu, andaikan manusia nyoe berzikir, andaikan manusia nyoe meuratéb, maka ibu-ibu tunggu akan trôn beureukat dari langèt. Keumudian hai bu, pakon watèe ureueng meuratéb, "La ilaha illallah." Kon lhèe goe lagèe nyang biasa phôn. Nyoe kon, mangkapat awak beuzikir, teutap lhèe goe nyang peurtama. Pakon lagèe nyan? Kareuna geupeugah lé Nabi, tiga ikheun di umat lôn, tiga dibaca, "La ilaha illallah," akan diampunkan 4000 dosa. 4000 boh dosa geusampôh, 4000 boh dosa geupeuamphon. Tiga kheun la ilaha illallah. Maka sahabat bertanya pada Rasulullah, "Ya Rasulullah, meunyoe awak baca la ilaha illallah nyan hana desya 4000 boh?" Maka Rasulullah menjawab, "Akan diampunkan dosa ayah dan ibunya." "Ya Rasulullah, kalau ayah dan ibunya tidak ada dosa sampai 4000-an?" Maka Rasulullah menjawab, "Akan diampunkan dosa jirannya, dosa orang kampungnya." Takheun di tanyoe, mangat that jih. Meuratéb hana, tapeue hana, amphon desya, tak mangat jih. Takheun tanyoe, nyan hana beutôi tanyoe. Nyan tanda droe hana beutôi. Nyan meunyoe na tanyoe hana gèt até keu gob, meunyoe na lam até tanyoe kuéh keu gob, nyan tanda droe hana beutôi, tanda seumayang tanyoe goh geutueng lé Allah. Maka meuzikir ibu-ibu, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe tameuzikir la ilaha illallah, tapeuseuring la ilaha illallah, hana payah boh peumutih. Hai bu, meunyoe neumeuratéb sabé awak droe la ilaha illallah, hana payah boh peumutih. Gleh roh. Meucahya, ibeudôh cahya zikir jih. Nyoe nyang gawat, peumutih ka lheueh tapleue, itanyoe hana putéh. Nyan nyang masalah jih. Ataupun teubalek jih, watèe takalon muka, putéh meuplak lé. Watèe takalon tapai, sama ngon tapai lôn. Putéh pat jih muka, hana putéh nyoe. Lôn jak kalon sidroe ulama Allah, almarhum Allahummaghfir lahu warhamhu Abu Tumin. Lôn jak kalon Abu Tumin, nyoe pat muka gobnyan, nyoe pat lôn kalon. Rupa jih, muka gobnyan meucahya. Ibeudôh cahya zikir gobnyan meuratéb. Lôn jak kalon almarhum Abu Daud lam Ateuk, noe muka gobnyan. Noe muka lôn. Ibeudôh cahya muka gobnyan. Apalagi muka almarhum Allahummaghfir lahu warhamhu Buya Doktor Muhibbuddin Wali. Ibeudôh cahya. Kana pakon? Allah, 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 Allah. Ih, tanyoe bu, kureueng meuratéb. Maka tanyoe hana gét-gét akai. Tapi tang awak nyoe gét akai mandum. Tang sidroe dua lhèe peuet limong nam tujoh nyang hana gét akai. Laén hana gét akai mandum. Awak gampông gob. Pakon ureueng hana gét akai? Hana meuratéb. Maka buleuen Ramadhan geuyue, perbanyak tasbih, perbanyak baca Al-Quran, perbanyak selawat, perbanyak salat. Tambah lom perbanyak peue bak buleuen Ramadhan? Sedekah. Nah, ingat, baca Al-Quran, berzikir, selawat, bersedekah, salat. Bagus. Nyan ingat na. Tabak teuk ustaz tanyong. Na selawat, buleuen Ramadhan perbanyak selawat, perbanyak sedekah. Hai ibu bak meutuwah mandum, as-sadaqatu tudfa'ul bala, sedekah nyan itulak bala. Dan lôn tuan baca lam syarah Mukhtasar Ihya Ulumuddin, jadi kon na saboh hadis. Rasulullah bersumpah, "Demi Allah, nyang nyawöng Muhammad lam genggaman Allah Taala, harta, makanan, minuman yang disedekahkan pada jalan Allah Subhanahu wa Taala, demi Allah akan geugantoe kembali oleh Allah." Jadi, meunyoe tameuseudeukah, 10 balasan jih. Hai ibu, saboh kueh neumeuseudeukah, 10 balasan jih. Keujadian saboh, watée masa Rasulullah, masa Saidina Ali, mantong udeb Rasulullah. Bak saboh uroe geukheun lé Siti Fatimah, ureueng inong Saidina Ali. "Wahai Ali," Siti Fatimah watée nyan teungoh hamil. Geukheun di Siti Fatimah bak Saidina Ali, meunyoe bahasa awak Jakarta, peue kheun ngidam. Ureueng inong hamil, na meuheuet. Na meuheuet, na hawa, na meuheuet keu buah-buahan. Siti Fatimah, oh, watée hamil keupada Saidina Hasan, gobnyan meuheuet keu boh geulima. Boh geulima peue awak droe keu inoe boh geulima nyang lagée berlian di dalam jih, peue nan boh geulima? Peue boh geulima? Lagée berlian. Boh geulima, Bu. Peue boh geulima, Bu? Lagée berlian jih dalam. Lagée berlian jih. Nyoe kon? Nyan, meuheuet Fatimah nyan. Meuheuet gobnyan keu boh geulima. Beudôh lah Saidina Ali. Karena Saidina Ali adalah salah seorang sahabat Rasulullah yang paling gasien. Beudôh Saidina Ali, hai Teungku Yan, jak mita boh geulima. Jak keureuja Saidina Ali, meuteumé bloe boh geulima saboh. Neuk, ka geujak Saidina Ali, meuteumé boh geulima saboh. Watée geupuwoe boh geulima Saidina Ali teungoh geujak, tiba-tiba meurumpok ngon sidroe ureueng agam. "Hai Ali, peue bak jaroe droe?" "Boh geulima," kheun Saidina Ali. "Oh ma, hai Ali. Ureueng inong lôn ka tiga minggu meuheuet keu boh geulima. Lôn hai Ali hana umpeue bloe." Geupike oleh Saidina Ali. "Oh ma," kheun Saidina Ali. Geupike lé Saidina Ali, "Ureueng inong gobnyan ka tiga minggu meuheuet. Ureueng inong lôn uroe nyoe meuheuet." Berarti meunoe kheun Saidina Ali, taplah keudua. Neucok droe siblah, tinggai keu lôn siblah. Ka gét, kheun Saidina Ali. Ka jeuet lagée nyan kheun ureueng sidroe teuk, geujok keu ureueng nyan siblah, geuwoe ju Saidina Ali. Dalam peurjalanan, meurumpok ureueng agam sidroe teuk, "Hai Ali, peue bak jaroe droe?" "Boh geulima," kheun Saidina Ali. "Wahai Ali, neubi keu lôn. Inong lôn ka sibuleuen meuheuet keu boh geulima, hana umpeue bloe, wahai Ali." Geupike lé Saidina Ali, "Siti Fatimah uroe nyoe meuheuet, inong gobnyan ka sibuleuen meuheuet. Alah lôn seudeukah ju keu gobnyan. Hana lé boh geulima." Ka abéh cit saboh, ka geuplah keudua, dua droe ureueng, geuwoe lah Saidina Ali. Cuma hai Teungku Yan, hai teungku-teungku, hai bapak-bapak, itanyoe meulakée di inong, watée tawoe rumoh, inong ka idong bak pintoe, ipreh tanyoe woe, itanyoe hana tapo ata yue bloe nyan. Peue haba tanyoe, kon hana yue meutagai. Saboh langkah ukeue, dua boh langkah u likot. Nyan meunyoe keunong inong gét akai. Meunyoe keunong inong hana gét akai, keunong inong juah, leubeh juah jih ngon rimueng. Beutôi kan? Nyan watée tamong bak pintoe, hai Teungku Yan. Watée tamong bak pintoe, hana tamong teupat. Paih tamong sampéng pane bée raya. Meusampéng tamong bak pintoe. Nyoe tamong teupat nyoe han lé. Han lôt. Ai dong teupat pintoe. Tanyoe teungoh tawoe, boh geulima ka ipreh. Tapi Siti Fatimah, geudong bak pintoe. Watée Siti Fatimah dong bak pintoe, geuseunyum-seunyum uroe. Di Saidina Ali watée geujak, hai meugeujak tanyoe peue tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, peue lôn peugah bak Siti Fatimah?" Siti Fatimah meuheuet keu boh geulima, boh geulima ka lôn teumé, ka lôn seudeukah keu gob. Peue lôn peugah bak Siti Fatimah? Rupa jih watée ka toe geukheun assalamualaikum lé Saidina Ali ka trok bak Siti Fatimah. Sama lagée lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe biasa watée trok rumoh kon na ikheun assalamualaikum. Hana yakin lôn. Hai bu, neupeugah nyang na aju. Hai, lakoe tanyoe watée woe na tom itok-tok pintoe ikheun assalamualaikum. Tapi lôn hana yakin. Pakon lôn peugah hana yakin, na keujadian haba. Watée woe lakoe Teungku Yan, itok-tok di pintoe. Itok-tok pintoe lakoe. Ikheun di lakoe, "Assalamualaikum." Itanyoe bak TV. Ngon remote nyoe, bak Indosiar teungoh takalon kisah nyata. Hana wéh-wéh na, teungoh tawoe-woe mantai kalon-kalon kisah nyata. Padahai ipeungeut, jeulaih-jeulaih ipeungeut, tapi nonton cit. Ka tadeungoe ureuëng kheun assalamualaikum, takheun teuh bak aneuk, "Hai, ka ci ka kalon lé, soe kheun assalamualaikum man?" Ikheun teuh aneuk, "Kadang toe, Mak." Takheun sigoe teuk tanyoe agam, "Assalamualaikum." Tanyoe hana tamong-tamong lom, sabab tawoe ceuramah, ka lheueh geupeugah Teungku geuyue kheun assalamualaikum. Tadong bak pintoe tanyoe, "Assalamualaikum." Ikheun teuk di aneuk, di inong tanyoe, "Hai, ka ci jak, ka ci ka kalon lé." Kadang cit toe na. Geujak aju nyan, ijak aju aneuk. Ikheun di aneuk, bai jeungeuk aneuk, kon waalaikumsalam ikheun di aneuk. Bai jeungeuk itarek gorden, ikalon teuk keu ayah. Ikheun di aneuk dari keue rumoh deh. "Ya, hai ma." Peue ikheun di mak bak dapu? "Na umpeu cap." Ikheun di mak bak dapu. "Na umpeu cap." Ikheun aku pike wak mita teudeukah aku. Ya. Nyan ikheun di mak bak dapu. "Mai kamoe yah, peue haba ma? Kon ka lagée mie keueung kamoe." "Sapeue kamoe ka kon lé noe?" "Lam até yah, kukheun assalamualaikum salah, hana kukheun salah. Ampôn cap, bèk kakheun lé teungoh." Ya. Kon lagée nyang keujadian jih? Memang lagée nyang keujadian jih. Sabab ka beutôi kheun Nabi, watée akhé masa agama nyoe aneh. Kana pakon? Watée teuka agama aneh, watée geucok lé Allah Taala aneh. Hai bu, sang rasa aneh ha. Awak droe watée neuteumeuteubiet dari rumoh, neujak bak lakoe, neukheun bak lakoe, "Hai bang, lôn lakée idin lé beuh." "Ho meujak?" "Lôn jak bak pasar malam." Pasar malam kon ramé that nyoe. Malam nyoe hana tajak bak pasar malam. Pike lôn hana awak deungoe ceuramah ka habéh bak pasar malam. Rupa jih hana. Takheun bak lakoe, "Lôn lakée idin lé, lôn jak bak pasar malam." Tacok jawoe lakoe, tacok miki lakoe, "Jak hati-hati beuh, beuteugoh beuh." Kon mangat tanyoe tajak. Teunang tabeueng tajak, teukém-kém, teukém-kém, hana meutuah beukém. Teukém-kém, teukém-kém. Itanyoe ingon, peue kah teukém-kém that? Padahai lakoe ngon lakoe paih meunoe. "Hai, beuteugoh beuh, hati-hati beuh." Padahai tatrok pasar malam, peue takalon, aneuk manok icét. Gabuk tawoe poh 12 malam. Tanonton-nonton aneuk manok na warna merah, hana icét aneuk manok, meurô teuh jeuet tacét. Hana teupeue kalon laén. Biasa peue mak kalon, jalôi gantung-gantung. Jak tanyoe nonton. Hana meuho jak, hana meupeue cok. Boh kong ka. Hai bu. Saidina Ali watée geuwoe meunoe, hana sapeue na, boh geulima hana lé. Siti Fatimah geudong bak pintoe geukém-kém. Watée trok Saidina Ali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutajô Siti Fatimah, geucok jaroe lakoe, geucôm. Geucok jaroe Saidina Ali, geucôm. Kon ayeue lakoe lagée nyan. Hai bu, nyoe neupatéh talôn peugah. Sabab pakon kitab peugah lagée nyan. Watée iwoe lakoe, meurangkajan iwoe lakoe. Bang katu lakoe, ka trok lakoe bak pintoe, "Assalamualaikum," neujak aju. "Waalaikumsalam." Ka neuwoe bang, oh, neucok jaroe neucôm aju. Nyoe, neucok jaroe neucôm aju. Neutanyong bak lakoe. "Lôn boh bu jinoe aju." "Peue lôn boh, lôn boh ié, lôn boh kupi, lôn boh bandrét?" Neutanyong bak lakoe. Kadang peue meuheuet lakoe, neutanyong kon ka peue meuheuet lakoe. Neutanyong, "Peue lôn boh bu?" Nyan lakoe nyang tanggong, lakoe nyang hana muphom, neutanyong sidroe, "Peue lôn boh bu?" Peue jaweueb lakoe, lakoe tanggong. Ubena ka rayeuk mantong ka lakée boh bu ka. Nyan tanggong lakoe nyan. Tapi bèk neukheun-kheun tanggong habéh neuh. Sama lagèe buka puasa na, neuk ai, ka neuk ai. Waktu berbuka puasa apa doanya? Allahumma laka sumtu. Bagus, itu ingat, itu ingat. Nyan untuk ustaz tanyong, ustaz tanyong, untuk ustaz tanyong kan. Hai ibu, nyoe ingat talôn peugah, teungoh ingat peugah aju. Watée berbuka puasa, ka lheueh neujieb ié saboh teugok, hai ibu, hai ibu, hai neupeuratikan siat. Watée berbuka puasa, ka neujieb ié saboh teugok ataupun neupajoh kurma sineuk, watée nyan neumeudoa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu." Nyan kan, habéh nyan, nyan sambông laju ngon doa bahasa tanyoe. Bahasa Aceh. Meunyoe han jeuet bahasa Aceh, bahasa Indonesia, meunyoe han jeuet bahasa Indonesia, payah meudoa ngon bahasa Inggris. Nyan meudoa deungon bahasa sendiri. Meunyoe lakoe tanyoe hana seumayang, lakoe tanyoe hana puasa, lakoe tanyoe hana gét akai, nyan meudoa inan. Lheueh meudoa, "Ya Allah, neubi beuseuhat lôn, ya Allah, neubi panyang umu lôn, panyang umu lakoe lôn, ya Allah, beuseuhat lakoe lôn." Meunyoe lakoe tanyoe hana gét akai, meunyoe lakoe tanyoe kuéh, "Ya Allah Subhanahu wa Taala, deungon beureukat buleuen Ramadhan neubi lakoe lôn, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Neupeubiet ju. Neupeubiet ju inan. Tapi nyoe jeuet neupeukong, "Ya Allah, neubi ya Allah lakoe lôn, ya Allah lakoe lôn, ya Allah." Neupeubiet ju. Lam até droe, "Neubi ya Allah lakoe lôn beugét keu akai ya Allah. Beugét keu akai lakoe lôn ya Allah. Bék bôk lé akai lakoe lôn ya Allah. Bi seumayang keu ya Allah lakoe lôn. Bék teumeunak lé lakoe lôn." Cuma droe kon nyang na, "Ya Allah, neubi ya Allah lakoe lôn ya Allah, lakoe lôn ya Allah." Neupeubiet na. Lakoe kon penasaran. Inti tanyong lakoe, "Peue nama kah ka lakoe-lakoe ju? Hai kulakée droe beuseuhat, kulakée droe panyang umu." Padahai talakée gobnyan bék geng lé. Meunyoe takheun kong habéh di inan ju. Nyoe ka? Nyan meunyoe takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lakoe lôn, ya Allah Taala, bék juah lé, ya Allah." Dah mitampa ju itinan, hana tateumé wéh. Nyan itinan peubiet. "Ya Allah, neubi lakoe lôn, ya Allah, neubi lakoe lôn, ya Allah." Hai ibu, watée trok Saidina Ali bak pintoe, Saidina Ali meunoe ka geukheun assalamualaikum, Siti Fatimah ka geujak, geukheun lé Siti Fatimah, "Wahai Ali, lôn bahagia that uroe nyoe." Pakon kheun Saidina Ali? "Wahai Ali, ilôn meuheuet keu boh geulima saboh. Tapi hai Ali, ka trok u rumoh 9 boh boh geulima. Iba lam dalam lom, wahai Ali." Kheun Saidina Ali, "Toba." Sahabat Rasulullah. Sahabat Rasulullah banggoe mantong. Ho gobnyan ka, ye keumpat kheun Siti Aisyah, Siti Fatimah. Kheun Saidina Ali, "Hai keunoe lé, balek lé." Geubaleklah sahabat Rasulullah. Geutanyong lé Saidina Ali. Berdasarkan ayat, berdasarkan hadis, saboh tameuseudeukah, 10 geubalah, kheun Saidina Ali. Ilôn ban lôn woe peukan, lôn meuseudeukah boh geulima saboh. Pakon uroe nyoe ilôn rumoh lôn trok boh geulima 9 boh, kon 10 boh? Gobnyan nyang hantat boh geulima ngon talam. Geutanyong Saidina Ali, "Pakon 9 boh, kon 10 boh? Seumeuntara lôn ka lheueh kumeuseudeukah saboh, pakon trok rumoh lôn 9 boh, kon 10 boh?" kheun Saidina Ali. Geujaweueb lé sahabat nyan, "Hai Ali, geutarek lam balum, ka kucok keu lôn saboh. Rupa jih ka geucok gobnyan saboh, meuheuet lôn hai Ali ka kucok saboh." Ah, meunyoe kana ka jeuet keu Ali, sabab meunyoe saboh tameuseudeukah, 10 balah. Nyoe pakon saboh tameuseudeukah, 9 geubalah. Rupa jih ka geucok gobnyan saboh. Hai Ali, lôn pike keupeue le that Siti Fatimah ka lôn cok ilôn saboh. Maka ibu-ibu, bak buleuen Ramadhan, peuleueh seudeukah. Peuleueh seudeukah buleuen Ramadhan. Nyoe seudeukah tanyoe bék watée hana tatuho ba lé. Ka kira-kira tapingkong-pingkong peuet droe teuh, ka jeuet tapingkong gutée, ka kreueh, ka peunoh lheueh tapeumajoh, hana tatuho ba lé, takheun bak lakoe, "Hai, nyan daripada brok, pakon hana jok keudeh rumoh jih? Daripada bati, pakon hana ba keudeh keu awak meudalae? Pakon hana ba bak meunasah? Daripada brok, daripada bati." Watée hana tuho ba lé meuseudeukah, bék nyan. Hana gét, hana pahala meunan. Seudeukah bermula dari dalam hati.